Chers amis de la radio, bonjour et bienvenue ce matin, samedi matin, le 28 mars, et nou pe avanse tou dousman ver se tan de Pak. Nou dan enn sitiasion difisil, sert, me nou kontigne avanse avek kouraz. E se matin, nou pe lir dan Levanzil Sin Zan, sapit 7, verse 40 a 53. Letan lafoul tann parol Zezi, enn bann ti pe dir, "Vremem, limem profet la sa." Ena ti pe dir, "Limem Lekris." Me lezot ti pe dir, "Eski Lekris kapav sorti Galile? Eski Lekritir pa finn dir ki Lekris enn desandan David e ki li pou sorti dan vilaz Betleem, kot David ti reste?" Ti ena divizion dan lafoul lor lidantite Zezi. Ena ti anvi aret li, me personn pa ti oze tous li. Kan bann gard revini, bann gran pret ek bann Farizien demann zot, "Kifer zot pa finn amenn li?" Bann gard reponn, "Zame personn pa finn koz sa manier la." Lerla bann Farizien dir, "Zot osi, zot inn les li anbet zot? Eski ena kit gran pret, kit Farizien ki krwar dan li? Me sa lafoul la pa konn lalwa, pa konn lalwa Moiz, e zot finn gagn enn malediksion." Nikodem, enn Farizien ki ti deza vinn get Zezi, dir bann la, "Eski lalwa permet nou pas enn kikenn an zizman si nou pa finn ekout li dabor, e si nou pa finn fer enn lanket lor li?" Bann la reponn li, "To sorti Galile, twa osi? Rode, to pou trouve ki okenn profet pa sorti Galile." Apre sa, sakenn retourn so lakaz. Anou aklam parol Bondie. Ena enn fraz ki tous mwa dan sa Levanzil la se matin, se kan sa bann gard la retourne, ki bann Farizien ti anvoye, kan bann Farizien demann zot, "Me zot pa finn amenn li? Zot pa finn trap li?" E sa bann gard la reponn, zot dir, "Zame nou finn trouv enn dimoun koz kouma li koze." Se etonan kouma bann dimoun ki pa akeyir Zezi, ki pa krwar dan Zezi, ki manier zot inn touse par parol ki Zezi dir. Mo panse ki sa lansegnman Zezi ti pe done la, se enn lansegnman for. Mo panse ki ena bann parol ki tous zot ladan, pou ki zot kapav, kouma dir, fer enn retournman dan zot mem. E zot dir, zot oze dir a bann Farizien ki finn anvoy zot, "Zame nou finn tann enn dimoun koz manier li koze." Alor, se matin, depi de trwa zour, nou pe trouv Zezi ki pe ansegne. Se matin, anou kontigne. Anou kontigne met nou konfians dan Zezi. Parski so koze, seki li dir, li pa dir ninport kwa. Li pa koze pou ne rien dir, kouma nou dir. Me kan Zezi koz enn zafer, li kone ki li pe dir. E seki pli zoli, se ki kan Zezi koze, li pa zis kontant li dir bann zoli zoli parol, me seki li dir, li met li an pratik. Seki li dir, li fer li. Tandis ki defwa nou, nou dir boukou zoli koze, me apre kan bizin nou, nou pa la. Alor, se matin, Zezi pe vinn dir nou enn parol pou noumem, pou sakenn. Alor, sakenn parmi zot, zot kapav reflesi ki parol Zezi pe dir mwa zordi. Ki mesaz Zezi pe donn mwa zordi dan sa bann sitiasion kot nou pe viv la? Ki mo ti a kontan personelman? Ki mo ti a kontan, kouma dir, ekoute dan seki Zezi pe dir mwa? Pa zis ekout li, me kan mo fer sa vinn enn gid dan mo lavi. Kikfwa sa Levanzil zordi la, kikfwa ena enn parol inn tous mwa. Kikfwa dan tou seki nou pe partaze depi le debi di karem, ena enn parol ki pe akonpagn mwa. Mo kone pou boukou, ena enn psom ki li kontan ekoute, ki li kontan relir. Pou sertin, ena enn levanzil ki tous li pli profondeman. Pou dot, se enn lapriyer ki li finn resevwar. Pou dot ankor, se petet le saple avek Lavierz Marie, donk dan kominion lezin avek lezot. Alor sakenn, sakenn kapav trouv enn parol oubien enn moman kot li santi li bien dan so relasion avek Zezi. Alor, mo invit zot, nou reekout sa parol ki bann gard ti dir kan zot ti retourne: "Zame nou finn tann kikenn koz enn bon parol koumsa." Alor, sakenn sirman finn touse par enn parol ki Zezi inn dir. Alor, se pou sa ki mo invit zot se matin a reget zotmem, reget zot relasion avek Zezi e ki finn tous zot dan lavi Zezi e ki Zezi pe dir zot dan sa moman de troub, dan sa moman de difisil ki nou pe traverse. Alor, bon kouraz, pa bes lebra, pa les laper anvayi nou, me, kouma mo ti dir yer, anou lev nou lizie ver Zezi avek konfians e li ena enn mesaz pou sakenn de nou. Bonn kontiniasion e bon karem.